Nam очень приятно находиться здесь среди вас сегодня. Bardzo miło jest tutaj między wami dzisiaj się znajdować. I сегодня я хотел с вами поразмышлять над темой молитвы. I chciałbym dzisiaj wspólnie z wami rozważać temat modlitwy. Почему возникло такое желание? Dlaczego takie pragnienie się pojawiło? Последнее время у меня было много встреч с верующими людьми. W ostatnim czasie miałem wiele spotkań z wierzącymi i młodymi i z ludźmi w возрасте. Miałem spotkania i z młodymi ludźmi i z ludźmi już w wieku, w swoim wieku, starszym. I młodymi w wierze. I z młodymi w wierze. I z tymi, kto chodzi za Gospodem już dziesiątki lat. I z tymi, którzy chodzą już za Panem dziesiątki lat. I k большому сожалению, когда я общался с многими верующими людьми, я понял, что люди не молятся. I niestety zrozumiałem po tych spotkaniach, że wielu ludzi się nie modli. Я не могу сказать, что они вообще не молятся. Ja nie mogę powiedzieć, że w ogóle się nie modlą. Они молятся. Modlą się. Они молятся так, как их научили родители в детстве. Modlą się tak, jak ich rodzice w dzieciństwie nauczyli. Они молятся перед тем, как принимать пищу, потому что их так научили. Modlą się przed jedzeniem, bo tak ich nauczono. Некоторые еще молятся перед тем, как пойти спать. A niektórzy się modlą przed pójściem do snu. Чтоб Бог дал добрый, хороший, сладкий сон. No, żeby Pan Bóg darował dobry, słodki sen. I ja nie chcę mówić что-то в осуждение кому-то. No, absolutnie nie chcę mówić coś, żeby kogoś osądzić. Потому что я сам такой же. Dlatego, że ja taki sam jestem. Я себя не отделяю от всех остальных верующих, которые молятся так. Nie oddzielam się od innych wierzących, którzy się tak właśnie modlą. Я уже дожил до такого возраста, что когда я сажусь обедать, ja dożyłem już do takiego wieku, że kiedy siadam do obiadu, я вспоминаю, я помолился перед едой или нет. Wspominam sobie, czy ja się pomodliłem przed jedzeniem, czy też nie. I вы знаете, это настолько важно, что я молюсь второй раз, даже если я помолился, потому что перед обедом как это не помолиться, а вдруг я забыл? I wiecie, to jest dla mnie takie ważne, że czasami drugi raz się modlę, a już zapomniałem. И поэтому сегодня мы посмотрим на молитву мужа Божьего. Dlatego dzisiaj spojrzymy na modlitwę Bożego męża. Молитва царя Давида. Jest to modlitwa króla Dawida. Она записана в 27-м псалме. Modlitwa ta zapisana jest w 28-м psalmie w polskich bibliach. Na polskim 28, na ruskim 27 psalom. Это небольшой псалом, всего 9 стихов. Я хотел бы, чтобы мы его прочитали вслух на русском, потом на польском языке. Przeczytany będzie w języku rosyjskim, a potem w języku polskim przeczytamy ten psalm 28. Псалом Давида. К тебе, Господи, взываю. Твердыня моя, не будь безмолвен для меня, чтобы при безмолвии твоем я не уподобился нисходящим в могилу. Услышь голос молений моих, когда я взываю к тебе, когда поднимаю руки мои к святому храму твоему. Не погуби меня с нечестивыми и сделающими неправду, которые с ближними своими говорят о мире, а в сердце у них зло. Воздай им по делам их, по злым поступкам их, по делам рук воздай их, отдай им заслуженное ими за то, что они внимательны к действиям Господа и к делу рук Его. Он разрушит их и не сожжет их. Благословен Господь, ибо Он услышал голос молений моих. Господь — крепость моя и щит мой, на Него уповало сердце мое, и Он помог мне, и возрадовалось сердце мое, и я прославлю Его песнею моею. Господь — крепость народа своего и спасительная защита помазанника своего. Спаси народ твой и благослови наследие твое. Паси их и возвышай их вовеки.
Czytamy psalm 28, psalm Dawida. Do Ciebie wołam, Panie, moja skało. Nie milcz z powodu mojego wołania, abym, jeśli się nie odezwiesz, nie stał się podobny do schodzących do grobu. Wysłuchaj moich próśb, gdy wołam do Ciebie, gdy podnoszę ręce do Twojego świętego przybytku. Nie uprowadzaj mnie z bezbożnymi i z czyniącymi nieprawość, którzy mówią o pokoju z bliźnimi, a zamierzają zło w swoich sercach. Oddaj im według ich uczynków i zgodnie ze złem ich uczynków. Według pracy ich rąk oddaj im. Oddaj im zapłatę, bowiem nie rozumieją spraw Pana ani uczynków Jego rąk. Dlatego zniszczy ich i nie odbuduje ich. Błogosławiony Pan, bowiem wysłuchał moich próśb. Pan jest moją mocą i moją tarczą. Moje serce w Nim ma nadzieję i zostałem uratowany. Dlatego rozweseliło się moje serce i będę chwalił Go moją pieśnią. Pan jest mocą swoich i jest On mocą zbawienia swego pomazańca. Zbaw swój lud, Panie, i błogosław swemu dziedzictwu. Paś ich i wywyższaj ich aż na wieki. Я хотел бы, чтобы вы обратили внимание, с чего Давид начинает свою молитву. Chciałbym, byśmy zwrócili uwagę, od czego Dawid rozpoczyna swoją modlitwę. Dawid приходит к Богу с одной очень насущной проблемой. Dawid przychodzi do Pana z jednym ważnym problemem. I on говорит ему, Dawid zwraca się do Pana, что если ты сейчас не услышишь меня в моей молитве, Dawid mówi do Pana tak, jeżeli Ty teraz mnie nie usłyszysz w mojej modlitwie, ja upodoblę się śmiertwicu. Ja stanę się podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Ja upodoblę się schodzącym w mogilu. Stanę się podobny do tych, którzy schodzą do mogiły. Drugimi słowami mówiąc, Dawid mówi, Господи, jeśli ja nie usłyszę Ciebie, innymi słowy mówiąc, Dawid mówi, Panie, jeżeli Ty mnie usłyszysz mojej modlitwy, jeżeli ja nie usłyszę od Ciebie, jeżeli ja nie usłyszę od Ciebie słów, odpowiedzi, moje życie to nie życie, ja upodoblę się śmiertwicu i stanę się podobny do tych śmiertelnych. Я понимаю, что у каждого понятие жизни оно разное. Rozumiem, że każdy z nas ma inne zrozumienie życia. Сегодня, живя в этом мире, можно часто услышать такие высказывания: вот живут же люди. No dzisiaj możemy takie wypowiedzi słyszeć: no żyją ludzie. Или не один раз я слышал: хорошо живет брат. A ktoś tam mówi, no dobrze się temu bratu żyje. Jest u niego dom, jest u niego maszyna. No, ma dom, ma samochód. Wam to znakome, ja думаю. Ja myślę, że znane wam takie są wypowiedzi. Ja, kiedy żył jeszcze w Sowieckim Sojuzie, budući niewierującym. Kiedy byłem jeszcze niewierzący, mieszkałem na terenie Związku Sowieckiego. Общаясь z takimi же niewierującymi ludźmi. Miałem wspólnotę z takimi też niewierzącymi ludźmi. Я не раз слышал такое высказывание, что этот человек живет по-черному. No, не раз такие выповеди слышаем, что этот человек то так на чарно живет. У нас сегодня в Израиле говорят, работает по-черному. А в Израиле мы что на чарно се працует. И это не подразумевает, что он работает физически тяжело. То вcale не значит, что он физически тяжко працует. Это говорит о том, что он работает на хозяина, получает деньги, но не получает распечатку на свою зарплату. Oznacza to, że on pracuje na korzyść właściciela, tego, który go zatrudnił, ale nie jest oficjalnie zatrudniony. Это называется работа по-черному. То, что называется praca на czarno. То, что в бывшем Советском Союзе называли жизнь по-черному. То, что в бывшем Związku Radzieckim называло się życie na czarno. Это означало ездить на черной Волге. То означало, że on jeździ czarną Wołgą. Ездить на Черное море отдыхать. Над Czarne Morze odpoczywa.
zachodzić w magazyn z czarnego chodu, a wchodzi do sklepu tylnym wejściem i kuszyć czarną ikrę łyżką. Aha, i łyżkami spożywa czarną ikrę. Kawior czarny. Друзья, я не хочу никому здесь ничего сказать. Я бы не хотел никому тут, приятели, coś mówić. Но очень часто, когда мы взываем к Господу, no, ale często, kiedy wołamy do Pana, в наших молитвах можно услышать это желание. W naszych modlitwach można usłyszeć takie pragnienie. Я хочу жить по-черному. Я бы так хотел на czarno żyć. Мы просим хорошей жизни. Prosimy, aby się nam dobrze żyło. My prosimy хорошей работы. Prosimy, abyśmy mieli dobrą pracę. До того, как мы женились, мы просим хорошую жену. A przed ślubem to jeszcze prosimy o dobrą żonę. И многое другое хорошее, что есть в этом мире. I wiele, wiele innych dobrych rzeczy, które są w tym świecie. И это, собственно говоря, нормально. I to po prostu powiedzmy, że to jest normalne. И нам кажется, что если у нас будет все это, наша жизнь удалась. И wydaje się nam, że jeżeli wszystko to będziemy mieć, no to mamy udane życie. Как сегодня часто можно услышать высказывание от нашей молодежи, не знаю, как здесь у вас в Польше. Nie wiem, jak tutaj u was w Polsce, ale u nas często młodzież tak się wypowiada. Когда молодого человека спрашиваешь, как живешь? Kiedy pytasz młodego człowieka, jak ci się żyje? On mówi, to u mnie wszystko w czekoladzie. A on mówi, no, ja mam wszystko w czekoladzie. U nas wszystko w czekoladzie, bardzo często. Często u nas wszystko w czekoladzie właśnie. Dawid mówi, Gospodu, Gospodź, ja imię wszystko. Dawid mówi, Panie, ja mam wszystko. Я царь Израиля. Я jestem królem Izraela. У меня есть большие богатства, которые есть у царей. Я mam wiele bogactwa, które jest u innych królów. Но у меня нет самого главного. Ale nie mam tego najważniejszego. У меня нет самого главного, без чего я жить не могу. I nie mam tego najważniejszego, bez czego ja nie mogę żyć. Он говорит Господу, Господи, если я не услышу тебя сейчас, моя жизнь не жизнь. On mówi, Panie, jeżeli ja Ciebie nie usłyszę w moim życiu, to moje życie nie jest życiem. Nie bądź bezmowym dla mnie, żeby mnie nie upodobić się mrtwiecu schodzącemu w mogilu. Dawid mówi, jeżeli Ty się nie odezwiesz, to ja stanę się podobnym do schodzących do grobu. Об этом говорит царь Давид не только в этом псалме. A o tym król Dawid mówi nie tylko w tym psalmie. Если вы посмотрите 143 псалом на польском языке. Jeżeli otworzylibyśmy psalm 143 na języku polskim. Он говорит примерно то же самое. I w siódmym wierszu tego psalmu też podobne słowa mówi. Скоро услышь меня, Господи. Panie, usłysz mnie. Дух мой изнемогает. Może otworzymy ten psalm. Tak, tak. 143. Tak. Siódmy stich. Pospiesz się i wysłuchaj mnie, Panie. Mój duch ustaje. Duch mój izniemagaje. Nie skrywaj lica Twojego od mnie, żeby ja nie upodobił się nischodziącemu w mogilu. Duch mój ustaje. Nie kryj się przede mną, bo jestem podobny do schodzących do grobu. И когда Давид говорит об этом, он не говорит это так, чтобы просто какое-то впечатление на Бога проявить. Kiedy Dawid w ten sposób się wyraża, to on wcale nie ma zamiaru jakiegoś wrażenia na Bogu wywrzeć. Он говорит, для меня встреча с тобой сейчас необходимо важно. On po prostu mówi, Panie, dla mnie spotkanie z Tobą jest najważniejsze. Потому что если я не встречусь с тобой сейчас, я не жилец. И mówi, jeżeli ja teraz się z tobą nie spotkam, to ja po prostu nie jestem żywy. Дальше во втором стихе есть еще одна очень интересная просьба Давида.
Jeszcze w drugim wierszu tego psalmu jest bardzo interesująca prośba, ciekawa prośba Dawida. Dawid mówi tutaj: usłysz głos moleni moich, kiedy ja wzywaję k Tobie, kiedy podnimaję ruki moich świętemu chramu Twojemu. Dawid mówi: wysłuchaj moich próśb, gdy wołam do Ciebie, gdy podnoszę ręce do Twojego świętego przybytku. Jeśli wspomnieć modlitwę Salomona, syna Dawida. Jeżeli przypomnielibyśmy sobie modlitwę syna Dawida, Salomona, kiedy on błogosławiał chram, który on postroił dla Boga, kiedy w tej modlitwie błogosławił tą świątynię, którą udało mu się wybudować dla Boga, można uwidzieć, że przy żyzni car Dawid włożył mu tę istynę, że pomoc można найти tylko u Gospoda. Możemy zauważyć w tej modlitwie Salomona, że Dawid za życia jeszcze włożył do serca, czy włożył do życia Salomona właśnie tą prawdę, że pomocy można tylko u Boga szukać. To jest modlitwa Salomona, którą wznosi do Boga po budowie, po wybudowaniu świątyni. I on mówi tak: we wszelkiej modlitwie, we wszelkiej prośbie, jakie będzie od jakiegokolwiek człowieka, jaką prośbę ktokolwiek, jakikolwiek człowiek by nie miał, w całym narodzie izraelskim, kiedy oni poczują biedstwie w serce swoją, kiedy odczują potrzebę, będą w swoim sercu odczują potrzebę i prostrą ruki swoich z chramu i wyciągną ręce swoje do świątyni. Об этом говорит царь Давид во втором стихе. И о том самом говорит король Давид в другом версете этого псалма. Давид сейчас находится в этом бедствии. Właśnie в такой потребе Давид się znajduje. Он находится в таком состоянии, что он ощущает, что если он не услышит сейчас Бога, его жизнь не жизнь. On w takim stanie się znajduje, że on mówi, jeżeli nie usłyszę teraz Boga, od Boga nie usłyszę odpowiedzi, to jego życie to nie jest życie. On mówi: Господи, я откроюсь пред тобой полностью. On mówi: Panie, ja otwieram się w pełni przed Tobą. Я стою пред тобой. Ja stoję przed Tobą. Мне нечего скрывать. Nie mam nic do ukrycia. Я пред тобой как открытая книга. Jestem jak otwarta księga przed Tobą. I to тот момент, когда Давид открывает своё сердце перед Господом. И это właśnie та chwila, ten moment, kiedy Dawid otwiera swoje serce przed Panem. Вопрос, когда мы с вами последний раз приходили к Господу с таким открытым сердцем, что нам казалось, что если Бог сейчас не услышит нас, наша жизнь не жизнь. Kiedy ostatni raz przyszliśmy przed Pana właśnie w takiej postawie otwartego serca? Kiedy przyszliśmy do Pana z taką postawą, że jeśli Pan nie odpowie, to nasze życie to nie jest życie. Kiedy my ostatni raz przychodzili do Gospodu i mówili Jemu: Gospodzie, ja chcę to samo sakrowienne, to samo skryte, co znajduje się w moim sercu, odkryć przed Tobą. Kiedy ostatni raz przyszliśmy przed Boże oblicze z taką prośbą: Panie, to, co jest najskrytsze w moim sercu, to jest najbardziej chowane w moim sercu, ja otwieram przed Tobą. My często w modlitwach izlewamy swoje serce przed Gospodem. Często w naszych modlitwach wylewamy nasze serca przed Panem. My mówimy o naszych nasusznych problemach. Mówimy o naszych codziennych potrzebach. Мы не забываем о наших насущных просьбах, которые мы возносим к Господу в молитве. Не запоминаем о наших codziennych просьбах, потребах, которые приносим до Пана в молитве. Но Господь хочет, чтобы мы пришли и открылись перед Ним, открыли наши сердца о самом тайном, о самом том, что мы стесняемся даже сказать друг другу. No Pan chce, byśmy do Niego przyszli z takim otwartym sercem, że powiemy Mu o wszystkich skrytościach naszego serca, nawet o tym, czego wstydzilibyśmy się jeden drugiemu powiedzieć. Bo chce, żeby my przyszli k Niemu i сказали: Господь, Ty słyszał utrom,
Как я злился на своего соседа, который перекрыл мне выезд со двора. Pan chce, byśmy do Niego przychodzili w modlitwie i powiedzieli: Panie, Ty słyszałeś, jak ja rano zezłościłem się na sąsiada, który mi zablokował wyjazd. Я понимаю, что для Польши это не актуально, но в Израиле, когда ездят на дороге, часто подрезают. No, ja wiem, że to w Polsce to nie jest aktualna sprawa, ale w Izraelu tak często się zdarza właśnie. И когда нас подрезают водители в Израиле, большинство из водителей сразу выливают весь свой пыл, весь свой гнев на того водителя, который его подрезал. Kiedy w Izraelu jeden drugiemu zajeżdża drogę, то зараз wszyscy się złoszczą, wylewają swój gniew, to wszystko, co w nich tam siedzi. Когда мы последний раз приходили к Господу и говорили: Господь, ты знаешь все. Ты знаешь мое сердце, чем оно живет. Kiedy ostatni raz przyszliśmy do Pana z takim wołaniem: Panie, Ty znasz o wszystkim, Ty wiesz, czym żyje moje serce. Ty widział весь тот гнев, który я хотел излить на того водителя. Panie, Ty widziałeś cały mój gniew, który chciałem wylać na tego kierowcę. I поэтому я прошу прощения у Тебя за то, что я себя вел не так, как должен вести верующий человек. Dlatego proszę, przebacz mi, Panie, za to, że zachowałem się nie tak, jak powinien się wierzący człowiek zachować. My часто молимся заученными молитвами. Często się modlimy takimi już wyuczonymi modlitwami. Я помню в начале своего пути хождения за Господом. Przypominam sobie sam początek mojej drogi za Panem. Я часто тоже молился: Господи, прости, если я что-то сделал не так. Często modliłem się: Panie, wybacz, jeżeli coś nie tak zrobiłem. A co ja zrobiłem nie tak? Ale co ja takiego nie tak zrobiłem? A za cały dzień ja zrobiłem i tak, i etak, i siak, i można продолжать. A przez cały dzień konkretnie ja coś to i tamto, jeszcze coś innego nie tak zrobiłem. Wy pamiętacie historię Joba? Przypominacie sobie historię Joba? Kiedy on odpuszczał swoich dzieci z domu, kiedy on już odpuścił swoich dzieci z domu swojego, wypuścił ich, kiedy oni szli куда-то, żeby вместе устроить какое-то торжество, какой-то пир, kiedy dzieci jego wyszli z domu, kiedy spotykali się z innymi, kiedy organizowali jakieś spotkania, uczty. Иов приносил жертвы на случай, если его дети где-то в это время согрешат. А что робил Иов? Иов складывал Богу офяры на всякий випадок, если бы его дети что-то не так сделали. Так, друзья, порой мы молимся. Так молимся, приятели. Мы просим Господа, чтобы Он простил нас, если мы в чем-то согрешили. Мы просим вибачення у Пана, в чем могліśmy згрешити. Ну і, конечно же, после этого йде цілий список просьб наших нужд, наших проблем, які ми не забуваємо приносити. Ну, очевидно, потім вилічаємо Пану Богу спис всіх проблем, потреб, всього, що там потребуємо, молимося. Но Бог в первую очередь желает, чтобы мы приходили к Нему и изливали свое сердце и раскрывали все уголки темные наших сердец. Ale przede wszystkim Pan Bóg pragnie, byśmy do Niego przychodzili i otwierali najciemniejsze zakamarki naszych serc, tam, gdzie po prostu coś się skrywa. Бог хочет, чтобы мы как дети приходили к Отцу и рассказывали Ему все то, что мы переживаем в нашей жизни. On, Pan chce, byśmy przychodzili do Niego jak dzieci do Ojca i opowiadali Mu o wszystkim, co przeżywamy w naszym życiu. Включая все наши грехи, которые мы совершаем изо дня в день. Łącznie z naszymi grzechami, które popełniamy w każdego dnia. W trzecim stichie, w trzecim wersecie tego psalmu, Dawid mówi: Nie pogubi mnie z nieczciwymi i z делающими nieprawdę, którzy z bliźnimi swoimi говорят о мире, а в сердце у них
zło. Dawid mówi, nie uprowadzaj mnie z bezbożnymi i z czyniącymi nieprawość, którzy mówią o pokoju z bliźnimi, a zamierzają zło w swoich sercach. Dawid nie mówi, Господи, я такой праведный. Dawid wcale nie mówi do Boga, o, jak ja sprawiedliwy jestem. A ci ludzie, którzy mnie okrążają, to nie taki nieczciwcy, taki grzeszniki. A ci, którzy mnie otaczają, to są tacy źli, tacy grzesznicy. Dawid mówi, Господи, po miłości Twojej nie pogubi mnie вместе со всеми этими нечестивцами и делающими беззаконие. Dawid mówi, według swojego miłosierdzia nie uprowadzaj mnie z bezbożnymi i z czyniącymi nieprawość, którzy mówią o pokoju z bliźnimi, a zamierzają zło w swoich sercach. I on знает, о чем он говорит. On wie, o czym mówi. Он знает, что он не намного чем-то отличается от этих нечестивых людей, о которых он говорит в третьем стихе. Он zdaje sobie sprawę, że on się zbyt wiele nie różni od tych ludzi, o których on tu mówi w tym trzecim wersecie. Он не говорит, Господи, я праведник, а ты меня случайно с нечестивыми не погуби. Dawid nie mówi, Panie, ja jestem sprawiedliwy, a ty mnie nie uprowadzaj z tymi bezbożnymi. On mówi, Господи, я такой же, как они. Innymi słowy, Dawid mówi, ja podobny jestem do nich. I to, czego ja proszę сейчас, to tylko miłości. A to, o co ja teraz proszę, to tylko Twojej łaski. Miłości Twojej, żeby ja nie wstał w jeden ряд z tymi nieczystymi. Twojej łaski, abym nie stanął w jednym rzędzie właśnie z tymi nieczystymi, tymi czyniącymi nieprawość. Dawid rozumie, że jego życie ona wisit na włoskie miłości Bożej. Dawid doskonale rozumie, że jego życie wisi na włosku Bożego miłosierdzia. I on знает, что если эта милость прекратится, этот волосок быстро оборвётся. I Dawid wie, że jeżeli skończyłoby się Boże miłosierdzie, to ten włosek bardzo szybko się zerwie. Tylko w искренней молитве человек доходит до того, что может просить у Бога о милости. Tylko w prawdziwej modlitwie człowiek może do tego dojść, że będzie prosił miłosierdzia u Boga. Понимая о том, что наша жизнь, наше существование в этом мире оно висит на волоске Божьей милости. Zrozumienie tego, że nasze życie, nasze funkcjonowanie tu na tej ziemi po prostu zawisło na włosku Bożego miłosierdzia. My должны понимать, что не жирный счёт в банке. Powinniśmy rozumieć, że to wcale nie taki obfite konto w banku. Nie хорошее наше здоровье. Nawet nie dobre zdrowie nasze. Nie bogactwo. Ani bogactwo. Ничего не может помочь нам, если Бог не явит милость. Nic nie może nam pomóc, jeżeli Bóg nie okaże swojego miłosierdzia. И поэтому Давид говорит, Господи, я ничего не могу требовать от Тебя. Dlatego Dawid mówi, Panie, ja nic nie mogę od Ciebie żądać. На самом деле я заслуживаю того же, что заслуживают эти нечестивцы и грешники. В rzeczywistości zasłużyłem na to samo, co ci, którzy mnie otaczają. Но я прихожу к тебе. Ale przychodzę do ciebie. Я открываю своё сердце перед тобой. Otwieram swoje serce przed tobą. Ты знаешь, кто я. Ty wiesz, kim jestem. И сейчас, когда я открыл своё сердце перед тобой, teraz, kiedy otwarłem swoje serce przed Tobą, ja знаю теперь, кто я. Ja też znam, kim ja jestem. I поэтому не погуби меня. Dlatego nie strać mnie, nie zgub mnie. Пока мы не откроем свое сердце перед Господом, dopóki nie otworzymy swojego serca przed Panem, мы не знаем, кто мы. My nie wiemy nawet, kim jesteśmy. Только когда мы его открываем перед Богом, Бог показывает нам naszą istinną suszność. Dopiero wtedy, kiedy otwieramy nasze serce przed Panem, to Pan pokazuje nam, kim naprawdę jesteśmy. Prawdę o nas. I to понял Dawid. To zrozumiał Dawid. I dalej on prosi несколько стихов последующих, говорят о том, что он просит наказание этим нечестивцам. Dalej w kolejnych wersetach Dawid prosi o to, by Bóg odpłacił tym nieczystym ludziom. Ja nie chciałbym tracić czas nasze drogocenne время na to. Ja chciałbym, żeby my
обратили внимание на шестой стих. Nie chciałbym na to teraz poświęcić naszego cennego czasu, natomiast zwróćmy uwagę na szósty werset. W szóstym stichie Dawid mówi: Błogosławiony Gospodzie, bo on usłyszał głos modlitwy moich. Szósty werset mówi: Błogosławiony Pan, bowiem wysłuchał moich próśb. I z tego momentu zaczyna się pieśń chwalenia Bogu. I od tej chwili, od tego momentu rozpoczyna się pieśń chwaląca Pana. Друзья, скажите мне, пожалуйста, что случилось с Давидом? Powiedzcie mi, przyjaciele, cóż takiego stało się z Dawidem? Почему характер молитвы его меняется? Dlaczego zmienił się nagle charakter jego modlitwy? Ответ очевиден. Tu jest oczywista odpowiedź. То, что Давид просил в начале этого псалма, to, co z początku tego psalmu Dawid prosił, чтобы услышать голос Божий, prosił o to, by usłyszał Boży głos. Сейчас Господь ответил ему. I Pan odpowiedział mu. Сердце его запело. Zaśpiewało jego serce. Один известный христианский автор, которого зовут Теодор Шардана. Теодор Шардана, jeden z takich znanych chrześcijańskich działaczy. Он написал такое высказывание. Taką wypowiedź zapisał. Радость не отсутствие страданий. Radość nie polega na nieobecności cierpienia. Радость в присутствии Бога. Radość polega na obecności Bożej. Радость не в отсутствии страданий. Radość to nie jest nieobecność страдания, cierpienia. Radość w присутствии Бога. Radość to jest w obecności Bożej. Когда ты входишь в присутствие Божие, как вошел Давид, kiedy wchodzisz w obecność Bożą, tak jak wszedł Dawid, твое сердце наполняется радостью. To wtedy twoje serce napełni się radością. Твоя жизнь меняется. Twoje życie się zmienia. И ты хочешь славить своего Господа вне зависимости от того, что происходит в твоей жизни. I wtedy chcesz chwalić swojego Pana niezależnie od tego, co w twoim życiu się dzieje. Когда я уверовал, это было в 95 году. Kiedy uwierzyłem, to był rok 1995. Я начал посещать собрания нашей церкви. Wtedy brałem udział w spotkaniach w naszym kościele. На то время у нас в церкви была одна семья. W tym czasie jedna rodzina była w kościele. Женщина, жена заболела неизлечимой болезнью. Жена, kobieta, żona w tej rodzinie zachorowała na nieuleczalną chorobę. У нее был рак последней стадии. To już było ostatnie stadium raka. Она лежала уже в больнице на обезболивающих препаратах. Już po prostu była w szpitalu, położyli ją do szpitala na tych lekach przeciwbólowych. I my z żoną każdą sobotę po służeniu jechali k niej w больницу, żeby nawiścić ją. W każdą sobotę po nabożeństwie z żoną jeździliśmy do szpitala, żeby ją odwiedzić. I dla mnie, dla młodego wierzącego w to время, to było takim silnym świadectwem wiery, kiedy ja zachodził w palatę i widział ich. I dla mnie, jak dla młodego wierzącego w ten czas, młodego wierze, było olbrzymim, mocnym świadectwem wiary, kiedy tam przychodziłem do tej sali w szpitalu. Kiedy my przychodzili k nim, kiedyśmy przychodzili tam do tej chorej żony i do męża, my zostawali всегда ich w jednym położeniu, na krawacie, siedzia, prosławiaja Gospoda. I ciągle w tej samej postawie myśmy tam spotykali ich. Oni siedzieli na łóżku i chwalili Pana. Ona znała, że ona umiera. Wiedziała, że umiera. Ona cierpiała silne boli. Przeżywała bardzo, bardzo mocny ból. Mąż ją znał, że skoro ona stawi ten świat. Mąż wiedział, że jego żona za chwilę zostawi ten świat. I oni w mieście siedzieli, обнявшись. Oni się razem obejmowali i chwalili Pana.
Это сердце открытое для Господа. To jest właśnie serce otwarte dla Boga. Сегодня смотришь на успешных людей. Dzisiaj patrzysz na ludzi sukcesu, у которых есть все. Którzy mają wszystko. Но у них нет радости. Ale nie ma radości. Они живут унылой жизнью. No, żyją takim zwykłym życiem. Иногда смотришь на богатых людей, которые имеют все, но у них нету радости, потому что они наблюдаются у психиатра. Czasami patrzysz na bogatych ludzi, którzy wszystko mają, ale nie mają radości, a spędzają czas u psychiatry. У них кажется, есть все в жизни. Wydaje się, że mają wszystko w życiu. Кроме радости. Oprócz radości. У этих людей, которые сидели в палате в обнимку. У тех людей, którzy tam w tym szpitalnym oddziale siedzieli, obejmując się wzajemnie. Nie było bogactwa. Nie było bogactwa. Ich nie bogactwo był Господь. I jedynym ich bogactwem był Pan. Поэтому они сидели, обнявшись. И dlatego siedzieli, obejmowali się i chwalili go. Dawid нашёл радость. Dawid znalazł radość. Его молитва поменялась. Jego modlitwa się zmieniła. Он по-другому начал видеть всё происходящее вокруг себя. On zupełnie w inny sposób zaczął widzieć to, co wokół niego się działo. Но это не заслуга Давида. Ale to nie jego zasługa była. Сегодня многие верующие говорят, Давид был такой муж по сердцу Божьему. No, dzisiaj wierzący mówią, no Dawid to był taki wspaniały mąż według Bożego serca. То есть этими высказываниями выражая всемогущество Давида. I takimi wypowiedziami jakby się chciało wyrazić tą wszechmoc Dawida. No Dawid był takim же человеком, как и мы. Ale Dawid był takim samym człowiekiem jak my. Сильным в войнах. Он был мощный в воевании. Слабым в семье. Слабый в родине. И согрешающим точно так же, как мы. И грешащим так само, как мы. Через Давида проявлялась сила Божья. Але przez Dawida objawiała się Boża moc. Бог всегда является инициатором общение с ним. Zawsze Bóg jest tym, który inicjuje społeczność z Dawidem. I jeśli by nie желание Бога общаться с Давидом, насколько бы он не хотел этого, этого бы не произошло. Jeżeli by nie było Bożego pragnienia społeczności z Dawidem, to choćby bardzo tego Dawid chciał, to nigdy by tego nie osiągnął. Jeśli by nie inicjatywa Boga, my by nigdy sami nie szukali wstrzeci z nim. Jeżeli bez Bożej inicjatywy nigdy byśmy sami od siebie nie szukali spotkania z nim. My by nigdy w życiu nie byli w miejscu zebrani здесь сегодня на этом месте. Nigdy w życiu byśmy tutaj nie byli na tym miejscu razem zebrani. No sława Господу. Ale chwała Bogu. Несмотря на расстояние. Bez względu na odległość. Несмотря на разное наречие, без взгляду на иные языки, мы понимаем друг друга. Разумеем się взаимно. Только из-за того, что Бог дал нам это единство в нем. Dlatego, że Bóg dał nam jedność w nim. И дал нам все необходимое, чтобы мы могли прославлять его в своей жизни. И дал нам wszystko to, co jest potrzebne, abyśmy chwalili go w naszym życiu. Когда Януш Piotrkom przyjechali ku mnie w marcu miesiącu. Kiedy Janusz wspólnie z Januszem byliśmy u Edika w marcu. Ja w начале половину того не понимал, о чём они говорят. To z początku zupełnie nie rozumiałem połowę z tego, co oni mówili. No w duchu ja wszystko прекрасно понимал. Ale w moim duchu wszystko wspaniale rozumiałem. На какую бы тему они ни говорили, на який темат би не розмовляли, в едином духе, в єдним духу, Бог даёт понять всё. Пан Бог дає всё зрозуміти. Якщо ти даже не допонимаєш некоторых слов,
Nawet jak się nie rozumie niektórych słów. W duchu Gospodź Tobie otwiera. W duchu Pan wszystko otwiera. I to большая привилегия, которую мы имеем с вами сегодня. I to jest wielki przywilej, który razem dzisiaj mamy. Слава Господу. Chwała Bogu. Что Он слышит нас. Że On nas słyszy, что Он отвечает на наши молитвы, że odpowiada na nasze modlitwy. И что сегодня мы можем точно так же, как Давид, приходить к Богу. I że dzisiaj tak samo dokładnie jak Dawid możemy przychodzić do Boga. И говорить ему. I możemy mówić. Господи, Panie, если ты не ответишь мне, jeżeli nie odpowiesz mi, моя жизнь не жизнь. Moje życie to nie jest życie. Без тебя Nie нужно ничего в этом мире. Bez Ciebie nic mi, Panie, nie jest w tym świecie potrzebne. Без тебя мне не нужна эта жизнь. Bez Ciebie to nawet to życie mi nie jest potrzebne. Только если ты будешь центром моей жизни. Tylko jeżeli Ty będziesz w centrum mojego życia. Если ты будешь руководить мною. Jeżeli, tylko jeżeli Ty będziesz mną kierował. Если ты будешь отвечать мне на мои вопросы. Jeżeli Ты będziesz odpowiadał na moje pytania. Я хочу жить. To wtedy ja chcę żyć. Ja chcę żyć z Tobą. Chcę żyć z Tobą. Ja chcę żyć z Tobą każdy dzień. Chcę żyć z Tobą każdego dnia. I każde mgnienie. I każde, każdą minutę, każde mgnienie życia chcę z Tobą spędzać. To ja nazywam modlitwą XXI wieku. To ja nazwałem modlitwą XXI wieku. Это та молитва, в которой сегодня нуждается Церковь Божья. То есть właśnie та молитва, którą potrzebuje Kościół Boży. Это та молитва, которая прославляет Бога. То есть та молитва, która uwielbia Boga. Когда мы целиком и полностью доверяемся Ему. Wtedy, kiedy my całkowicie wszystko Jemu powierzamy. Полностью доверяем Ему. W pełni Mu ufamy. I słyszymy głos Jego, kiedy my wzywamy do Niego. I słyszymy Jego głos, kiedy my do Niego mówimy, zwracamy się.